diulosot. Langsung diulosot. Dia bang. Baik musim Bang Toro. Musik. Jauh bisa baru. Napas Haton RN Pakpahan Boru Sirait. Tuhan berkati. Musik. Mewakili Suhini Opunami Hadoli ama Ronaldo Sinaga Boru Habian Sian Oporatus ama Roy Sinaga Boru Simarmata Sian Raja Uruk ama Riko Sinaga Boru Simagusto Hahipason do Lasiroka asa dohonon nami masongon hatan ina tua asa tio ma ai di sumur gajang ai di tio ai di sumur gajang ai di sungai. Di batama di hamu gajang ni umur sok ni manak toro ni panopar. Sasa ni solo masatu batian duk saat ulas pasatami. Sama mo tu bang gabian jala sama tu markurasa. Musik. Punguan na Bobuloni PPTSB Bandung Raya. Sonari Romahami Sian pengurus Punguan Pakpahan Hutanamora Bandung Nahumaliangna Malihatema Las Rohanami Boy Hami Laho Pasato Lunos Tuhamu Peparan Toga Sinaga Bandung Raya Cimahi sekitarna di Jalur Luat Pertibion Ulos Nahapal Sailas Matodi Dohod Daging Muna di Pasu-Pasu Tuhan Tutu Ulos di Torok Rabu, saya itu torop nama Pino Permusa Luhuna, Peparan Raja Sinaga. Saya itu hati Batama, napa sautun, pasu-pasuna. Mau lihat musik. Buladong na porlu boy rotu jabu tu bagasta te. Bolo masih olamu tu loson Roma tu bagasta. Kubat pe kopian non. Bulate madita. Partor ding di sejalulos herbang
Tes. Tung torok do pehami raja nami. Raja ni hula-hula, nasorapotan di ulos serbangi, risi hamu maraja nami, marhitehon, ulos-ulos nat. Boha, adong dope. Mau lihat mak. Sida bariba, par kamera. Mari ketomang. Seorang nok sahak menimu. Dia pehok kamuna. Tuana dohot tu parben nami ima ulos hela. Asanggia mariteo ditang yang munia raja nami raja ni ula-ula. Lapis mana uli, lapis mana dengka di tongah-tongah ni keluarga ni anak dohot parben nami on. Mangido mahami raja nami. Ulos hela na nga pehok kamunai munai lapisi hamu manian. Mahitehon ulos holong ima pagilon namin Saya ulos kami do ulos ka ulos serba boruta. Roma ita tujulos sude. Pajolo hamu te naik kursi pajolo hamu. Asoboy marjoketi na mga lipa ulos. Ido. Ay hamak ko na si Roy kung marjoketi ro sabli mga lipa ulos no kabur sinagaw. Minaro sian Medan. Edang naisita ya Bapak Andre. Itu dia Bapak Andre. Dok permain. Ima di namar las niroha. Isa doa mu majalo. Namar las niroha ita di bagasi sedarion. Ima di nauksaut. Mabuk kapar sa riveon pahupunami, burunami. Jera disodo hita hasuhuton poparan nyo pukartini. Suak sangoninang dongata na di Bandungon poparan nyo puta de turonggon riaji dohot poparan nyo puta huta namora bakpahan. Di namarlas ni roha miat mang di ulaut tasadarion sisa datangiang dohami asa tugajang matong umur muna 7 nyarion. Songon nani dok ni netu itu malo donok kutuamu ador hadupang main na beto guto dung lobu ador sisi ma beto guto gono ni horpo tunglang nang mahamu sarma tua satu na pairing-iring pahupu satu na marnini marnono ebe sitaba tua men na parlinggoman ni Siboro debatado sila tua saluhut na mahitaon di Paroros untuk cucu kami. Jadi ini kasuhuton yang dinamakan Poparan Opu Kartini. Ada yang dari Jakarta, dari Bogor, dari Medan, dari Serbelawan. Bersukacita supaya kalian menjadi rumah tangga yang berbahagia. Saya katakan upama susah di bahasa Indonesia kan. Bahasa Batak. Dakari nyari yang main nanapaya di tonganionan. Badamuna mana surasirang. Todimuna masih gonggo. Matutu. Dua lama ini tu buat cikoru, baik dongan ni dolo ni Perbatua. Dua anak mamu tu boru, baik dongan muna saur matu. Saat di Solo mena satu hotel. Duku bahasa tanya tong ulos na gajang, ulos na bilang si Toro Rabol. Lap tu gajang mama umur muna, sah may tahun tu parorasan, suak songoninang sahat tu panggabi. Musik, dedek. Dedek. Si Talasari ya. Baik, dedehon alias si Talasari. Tambah muda hidup. Jadi ada memberi pertikiat kita sekali medok kata siap punguan. Oh, orang Mata perdengkap bacai, siala asi do olong nado dengan di basana do tutu di hita di bagas tikion. Di namarlas ni roah hita di naboroku do amang boroku ima marga sinaga do marga papa terlumbobi dia ka orongi ula-ula tadi bagas tikion di las ni roah munai songoni do las ni roah nami alani dia naboroku do amang boroku lasma rohani naboroku do amang boroku di sorodo pungata papanu tanamora
boru bere badung namoliang nang doho Cimahi. Alani di Naporoku, di Kokodok Jojomuna, songo tubuh pungata, lasma rohani Naporoku do amang Boroku, moltu sonope haroroni pungata, asa lasma rohani Naporo do amang Boroku. Terlebih kepada pengantinnya, melalui hambanya. Biarlah rumah tangga kalian ini menjadi rumah tangga yang bahagia di tengah-tengah keluarga marga Sinaga dan marga Pak Pahan. Kalau doa kami kepada Tuhan, nanti anak pertama anak perempuan. Ya, itu doa kami kepada Tuhan, anak pertama perempuan, baru anak kedua laki-laki. Jadi perburun nami dapot nauli na dinggat dihami. Romu sekre nami mengalap buru nami. So nadok ni natutup madok konon. Arang arirang masad dairi napuram masya pakat asa bedamang majolo tortor dairi tortorna tortor toba. Baik kamu naik say musik. Arak-arak dairi.
permusit nami itu rodo songo punguata songo nanggara dasar na tabae di pitonga-tonga di punguata alani di naborokku do nam boru lasma rohamuna pajalo ulus nahapal ulus nah sigajang rabon alana hita do songo nanggaran di dasarta di tonga-tonga di punguata asa lasma daging muna lasma tur di muna tarlumbobi di bere nami do di boru nami asa tuhatta mana madongani parsarepeon ni boru nami do bere nami alani dia mumpar musik nami baik kamu mah kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai kasihnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu hujan mengalir di waktu panas kasihnya seperti sungai di hatiku seperti sungai berkatnya seperti sungai berkatnya seperti sungai di hatiku. Hula-hula pangamai rajai raja hariaja. Hula-hula na martindolohor rajai raja utauruk, raja urawarat, raja nami raja bolon. Persobah kami jari 10 pas 10 semaju ujung. Abarang sepasato muna tuak kaberemu, tupaho pemuna. Ibliak kami mempertikian Tuhamuna. Kamu memersiatu raja nami. Mau lihat ya mak, di pasatami Tuhamu raja yang buru nami raja papahan. Tohoma itu tuh di Lasni Rohata di Bagasan Sadarion. Asatung saat Lasni Rohanami pasaton nami ma holong nami itu tuh marhiti tehon akatan naulihatan nadenggan atapas sugabe Tuhamu saluhutna raja yang buru nami terlumubi ma di bere nami pengantin. Mau lihat ya mak, tulang Raja Huta Barat, tulang Rorobot, Raja Simamora, hula-hula pangamai, Raja Hariaja, hula-hula na Martinodohon, Raja Huta Uruk, Raja Huta Barat, Raja Nami Raja Bolon, alanong sa matuhita tekina, di napasahaton, holongta, tu keluarga Pak Pahan, terlebih di pengantin, dia palai tikyon, om matikina hita, lau pasahaton, molotung boy, dos nirohatan yan, pangiduat di hita saluhuna, siatoru ma asa tugi jangate, dos marohata, jadi alanong dos rohata, ipasahatai ma berjolo, Tuhamu, hula-hula na Martinodohon, Huta Barat, Rajai Huta Barat, hula-hula na Martinodohon. Oh, sahali masuk manoniat do tulang Raja Huta Barat. Mau lihat ma, di pasahatai ma muse Tuhamu hula-hula na Martinodohon, Rajai Raja Huta Uruk. Gabe majalah horas. Namangiut ipasahatai ma Tuhamu hula-hula pangamai Rajai Raja Hariaja. Partikianon ipasahatai ma Tuhamu. Jadi dos marwata, kami berjolo. Jadi malate ma di liluan natorop terlebih Mulate emang buru teh, na mga latiki Tuhami. Harian ja pangamai. Jadi mulate ma dito hatta ala asi do tolong dorohana do ditikion bohi tamaral siroha. Terlebih mai di pesta ujuk ni berenami apalagi tikion. Di koko jojomu Tuhami sian hula pangamai. Siang kia ma lamita betu hatta dia mau kalas niroha dia mang bori nami nang lain nami jadi song di na tua doron nami Tuhamuna ador halupang ma togo di lopu ador hati di togo di horbo
Pengasari batu mahamu amang baru nami lain nami. Bairi irik pohopu satu nomor nini, satu nomor nono. Ya untuk pengantinnya, ya saya sih nggak bisa bahasa Indonesia. Yang penting doa dari keluarga Haryanja Tulang ya. Semoga kalian keluarga yang diberkati ya. Akan takut angkat Tuhan. Nah penting dosta himuna mengulah keluarga muna. Hidup na tua saha solu saha ma tubatean. Saha mau muleleng mangolu totong ma di dongani Tuhan. Terima hatasan kami. Baka mojo mang parmusik. Maulate. Utomo surat tutuho isi hutona hodoho porlu si tutui koro itu isi di surat tutuho isi kepada kita. Jadi imat tutu disoroh roda hami bere lau mengadopi ia gokomuna do jojo hamu tu hami sebenarnya torok do hami simamora siap badung do cimahi nata pesongoni nadong rodson isude basa-basa di Tuhan mak rencana di Tuhan na jadi son hatani na tutu amandok handor haluka tugu-tugu ni horbu. Handor hatiti tugu-tugu ni lobu. Lobu. Saya sahur matua mahamu jala gabe marnini marnono. Boleh ate. Jadi tupo buku Joshua dohot Maria. Opung sangat bahagia. Opung lihat Joshua sangat ganteng kebapaan. Begitu juga buku baru, cantik dan keibuan. Luar biasa berkat Tuhan pada kalian. Tapi lebih luar biasa lagi, kalau kalian tetap berpengharapan kepada Kristus. Ya Bapak ya? Karena kalau berpengharapan pada dunia, sia-sia yang kalian hadapi. Seperti bersapa Opung, Jesus my life and Jesus my hope. Jadi Opung mau dengar dari kalian berdua, kalian ikrarkan, Jesus my life and Jesus my hope. And Jesus my love, my hope. Ayo berdua, silakan. Itulah yang paling utama. Dan yang kedua, harus memiliki cinta yang luar biasa. Kekuatan cinta. Karena kekuatan cinta ini, apabila istrimu sakit, kamu harus lebih memperhatikan dia, lebih menyayangi dia. Begitu juga sebaliknya, tupoh puku baru, apabila suamimu sakit, kamu harus lebih memperhatikan dan lebih menyayangi dia. Nah, jadi itu semua seperti Opung, istilahnya, the power is love. Jadi kita harus memiliki kekuatan cinta. Ya Bapak ya, Tuhan memberkati kalian. Jadi, kota, pedagang. Banyak pedagangnya. Kalau kamu berkeluarga, ingin maju dan berkembang, harus punya usaha. Mangarade mamu tulang name, Raja Huta Barat. Sulu mega, tulang utama.
Hatan itu tuh madokon, si paha dua, si paha tolu, si paha ula-ula, si paha buru. Anakku do, helamuna parlo pesi. Kau punya waktu aku kandung. Apalah ibu Tony bapak si Joshua mah parmet tu. Alai mauroa biurni menarudat do nagabe. Tugal nagabe nama hita salut nate setabiat ya. Nauli tulak marsiorasa kita. Ngoliate. Jadi dihamu parbeurun nami bere nami na dua sudon. Raja Pakpahan dohot Raja Sinaga. Takas do tutu payu-tutu tami ulot tau mulai senama muka sena sugutat susul partikyanon. Macai dinggan las roha mameereng. Tari dama tutu naung martodokya dohamu margula marburu. Asa balita mabagabe tumudal staduan. Air munana dua suton magabe ala nunga dingga kamu masih pololo. Batutu. Jadi diberi nami Bapak Andre. Sebetulnya paupuk kudo buruk kudo makmu. Dak potong naro makmu. Opu Andre. Dang dipakulingi hami. Ala itu ya mak. Dipas main tadi. Jadi dia bere. Las marham. Nunga sohot be. Borum na baru sorak. Saminggu dapat sorang. Ngetri pamuliho. Sedario tarat. Solate. Jadi marlas nyeroh maho bere. Dot boru Mama Andre. Di pasu-pasu tuat tama. Pau punamion. Gabi rumah tangga nauli ramana tinggan. Tujuan dirion. Barita gabi barita horas mabi diota asian nasida. Asa donon nami masuk donon tutua. Adora lupang menatug-tug lupo, adora titi tog-tug ni horbo. Nang naksaur matua mahamuna dua. Pairi ngirit pinopar muna, satu namar nini, satu namar nono. Jadi pengantin paupo kami ya, Joshua sama Maria. Hari ini Tuhan telah mempersatukan kalian menjadi satu dalam rumah tangga. Doa kami dan harapan kami, kiranya Tuhan memberkati rumah tangga kalian ini, menjadi rumah tangga yang penuh bahagia, penuh sejahtera, penuh sukacita. Kiranya Tuhan memberkati secepatnya momongan untuk kalian berdua ya. Asadono nami masorit nito tua. Air irang mena dikijang ditor panggonggoman. Badan muna na surasirak to di muna masih gonggoman. Tubuh ala tubuh sikoro di lorok purbatua. Tubuhan anak mamu tua boru. Dongan muna sari matua. Asa saat-saat di solu saat matu bertean. Pasatun nami mau lu setua muda. Ipas-pas tua tamamu. Sahat mamu itu panggabian. Sahat barborasa. Diamu pada nami. Alanek pasatun lulus sami. Tubuh punami. Baik kamu majolo lagu. Saya mian ma Tuhan Yesus di leuku. Gabi tulang, gabi. Jadi, songoli manang dihita. Raja Sibarani, guru beredo iba berename. Alasana patuhita, pertikiano. Asa mangarade mahita, tinggalano. Jesus, dobian di rohata. Bimoluta, Udur mahita, tinggalano. harapeon ngolu di bardagino. Di tuhata, radeno isude. Para siroha, dotugani. Debatasi gokong palu. Udah bajolo. Soman saditahe, orang dituhani. Disude, nanti no panai. Naborsea, dihadari
Bajolo. Istarihot Tuhan karo toto. Marlas roha mardongan ono-ono. Amang boru be boru tuh. Ko ardi Tuhani. Parley bajang lebih ting. Molo Jesus dobia tirohata. Ingoluta daras tirohata. Ora, ora. Hadambe moruni barnani radedo isude. Dison Rodohami hula-hula muna Raja Sibarani digokon do jojo muna diaka arinang salpu ima tutu dinang majalo pasu-pasu pardongan saripeon berenami dia paletikyon sia jolo-joron itu hatai merhite-hite naposona didok na tua-tua tutu goko si mau jojo sia lusan di goko dok jojo muna ngadi sobe hami hula-hula muna Raja Sibarani ope bertikianon pasak maju berjolo tinang udah mulia tema di Tuhan dihamu amang helah pakpahan narosian Medan las rohaku didapotok kamu do hami nama saha itu jabu di padok nuna bugodo di botuton parmedan asaro hamu tu jabu molea tema di hamu on penuaeng hubuan doaka hula-hulam dongat tubuku lao mangodopi ulau munaon tuk songono penuaeng haroronamis nasaon balas marohamuna sesuai dengan undangan ya jadi di nama rulaun hamu sadarion las doro hanami mamereng ala naretado ulau tahun dari mulai martupol nama saya satu sadarion puji Tuhan mulai tema di Tuhan jadi sadado pangiduanku sebagai mamak tuamu las marohaminang jakon maborumon borum asagabe boru Sibaranina terkep enggak ini boru pakpahanon gabe borum boru Sibaranion atau asagabe burjuho dainang marboru marhelahon neon beremon jadi satu saja pesan yang tua baik-baiklah kau di rumah tangga bere kami siapa namanya tadi anakmu itu anakmu Andre itu supaya menjadi anak yang diberkati Tuhan satunya anakmu inang alai pos roham disordangi matanyari do portibion jadi mulia tema di Tuhan ngaroni borum seorang megodang las dorhanami nama sahai mangedopion naro bere nami bere seorang magodang jadi molo mulak pehamuan tu Medan selamat jalan kirim salam kepada keluarga di Medan keluarga tateh inang ya do tamu amang dapat pahan mulia tema dia di kumuna kepada pengantin opung panggil opung ke saya mamakmu mamak tua sama saya ya dari mulai mertupul kulihat selalu ceria apalagi berupa pahan ini ya baik-baik berkeluarga ya inang baik kau ke mertuamu itu nomor satu harus baik sama mertua ya jadi selamatlah semoga Tuhan memberkati kalian hari ke depan Tuhan memberkati semoga diberi cepat momongan amin datang kau jalan-jalan ke rumah opung di Cihanjuang oke? Tunggu kamu yuk
Mau lihat di Tuhan, nunga maselas rohata di bagasan sadarion. Tangyang tama tutu amat tama nomor 2 de bata. Asa anggiat, berenami, do burunami, menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga na diberkati Tuhan, keluarga nagabe sibuat sangap sibuat tuaon di tonga-tongane keluarga muna tujuluan nyarion. Asa dohono matuha muna lain nami do naburu nami. Ador hadukka matutu tugu-tugu ni lobu, ador hatiti ma tugu-tugu ni horbo. Pengkeng saur matua mahamu. Lain nami do iboto nami tujulan nyarion. Pairing irik pahupu, saat tu nomor nini, saat ma tu nomor nono. Begitu juga buat pengantin ya. Hari yang berbahagia, hari yang penuh sukacita. Pesan dari Tulang dan semua rombongan di sini kepada pengantin. Tadi pagi kan sudah bersama-sama ke gereja menerima pemberkatan kudus dari Tuhan kita Yesus Kristus melalui naposona. Itu yang penting diingat, ucapan janji dalam berkeluarga ya. Doa kami semoga menjadi keluarga yang berbahagia, keluarga yang langgeng. Asa dohonoma songon nidok ni situa-tua tuhamu berenami ya teh. Ari yang madigijang perkonggom matutu di toru badamuna na jadi sirang. Todimu ma toktong marsigonggoman. Pati ko kujur menjadi topi nitapian manang natu dia pehamu malaka toktong ma dapat berkat siat Tuhan. Kamu tua boru dongamu mai saur matua. Dison pasaton nami ma songon ulos sitorop rapu uros negajang asa gajang mabarita gabe gajang mabarita horas begion nami sian hamuna tujuluan nyarion uloson sian hami seluhutna tulang muna hula-hula muna nadong di Badungon suang songoni saat do dison ulos sian punguan puta Raja Sitaki na adong di kota Medan. Sayang giat ma marhite ulosonon tangyang pangiduan nami meto mata debata lasma rohamuna lasma nang todimuna. Saat ni solo masama tubotean di pasatay man non uloson tuhamu sesa mahamu tu banggabian saat ma tu parhorasan. Dihamu permusik ngami.
gijang tong donap puna bere. Ime pangruhami mardonga mauliate ima raja papahan. Kabima jala horas anggro. Jadi dihita. Ala nunga dapat mahita dison. Ala nunga sahat tuhita jauh-jauh ni raja ni amang beruta. Tusam mahita. Mauliate ma. Kabima jara horas mauliate ma diamatta nomor 2 de bata. Tarlumobi ma dihamu raja ni amang berunami rajai raja sinaga. Perjuluhami pasahat ton hata mauliate tuhamu amang beru. Ala nunga di pasahat tamuna. Pertikia tuhami rajani hula-hula muna rajai raja sidauruk. Jadi mauliate ma di mata nomor 2 di bata mauliate ma tutu nang dihita sa luhutna naliat na lulu na dibagasan las niroha apala di tikyon. Jadi laus songonima dihamuna lainami doho di ibotonami. Oh, ulah tulang. Di sojong jong dohami songon sian hula-hula na marhaha maranggi margana sidauruk. Di ini itu dohot tolai hatane si tua-tua do nama dokon gokonin na si paimaut jauh-jauh si alusan. Di hari na uli, di hari na dingganon nung ngajong-jok kami di son hula-hula muna raja si dauruk. Na mga dopi gokon dohot jauh-jauh muna amang borok. Di ini marlas ni roha hamu dohot dohami marlas ni roha. Ima ala naong rumah tangga ima bebere nami dohot iboto nami. Di ini dilai dohot di ito molotung songonope di parjongjong nami hula-hula muna. Dang nagabe makurangi holong dohot sangap nami tuhamu iboto nami dohot lay nami. Torok doniak kami yak karaja ni hula-hula muna markasi dauruk di Bedungon. Aliom mahorhatik kina. Alayang gotang yang nami lay dohot to iboto. Sa luhut na hula-hula muna markasi dauruk martangyang dohu amat taribata. Ang giat di persaut ni manang nong mabentuk rumah tangga na baru bere nami dohu iboto nami. Ang giat matong di pasu-pasu jala di ramoti amat taribata na sida. Nang songoni manilay dohu dito ditikyon nung ngajupang dilas ni roha dito dohu dilay. Asa dapat matong songon na nirokon ni si tua-tua. Asat turhadukken na tugu-tugu ni lobu at turhatiti matong tugu-tugu ni horbo nang saur matua ma ibotokku doho laiku batugu-tugu pahoppu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jadi laus songonima dibere nami doho di iboto nami nunga tutu apala ditikyo mapituk rumah tandeng kebaru hamuna lae doho to ito anggiak manya tutu rumah tangga munaon gabi rumah tangga na bahagia hamu. Jala rumah tangga na uli na denggan asa makorhol las ni roha di keluarga tarlumumi ma diadupan ni amat tadi bata. Di ini dibere nami doho iboto nami rodo hami songon na pasahaton harbui ni holong nami. Alayunang diberek kamu diuli ni doho denggan ni songon si pasahaton nami tuhamu le doho tamu ito. Perhitian nami matong mertangiak pamataribata anggiak mamataribata na mamasu-masu jalan na mangaramoti hamuna asadabo atong songon na nilokon ni si tua-tua poltak main natong matanibula besar mamataniari sa itubo matong di hamuna anak uluwalang buhut jala partahi uluwalang partahi dohot buru na malomasari iba ini dilengku dohot itokku di pasu-pasu amat taribata mahamu las marohamuna ditik kemarkohon hasat bermacam dumurma pasu-pasu honon ni amat tadebata hamuna di keluarga muna. Jadi ope di hamu permusik nami. Gabe mang gabe. Neng borhak mahami songon na pasahaton. Ima harbuin holong nami tu bere nami doho iboto nami. Asa baik kamu majo musik Sitalasari. Sitalasari. Bae namang obusulim mitakas bae namang. Gabe mang gabe. Sopahita, sopahita. Lembada.
di bagasan ari naulion dapat pasu-pasu hita saluna terlebih hamu pemurun nami Raja Sinaga sok papahan dinasatahi hamu na dina mangulahon na balga ima di par soho ni parbagasan ni berenan popunami lasurani mamereng dinggam bardal denggan babalitang mapagabe tumandalo seturuan ari muna magabe ala hokdu hamu marsi paulo lo matuto imajo siron nami tuna dua hasuhuton di hamu na berenami di son rohami sian tulang rorobot tulang muna Raja Huta Barat molotuk pesongon di haronami lasma rohamuna ala nama tugabeda duenna di hami di Huta Barat ala sonari masai gudang-gudangan yaitu sono peneng bilang-bilang nami ro unang marwabeno mamu lasma rohamuna tebere ate lo tulang mau lihat ma di tuhatta di bare nami nunga tutu songo pangidua muna tu amata paringa basa nunga saha bepo punami di buak kamu bor hat tu bagas tu hatta da bota pasu-pasu tu di bagas deon ima pasu-pasu par bagason di bare nami do honon nami ma ador halupang menna tu gutuni lo bor atiti menna tu gutuni horbo sorma tu mahamat tong bere patu kutu pu sahat tu namar nini sahat tu namar non matuto bere di harai basa tikon di bagas asni roha Hami rosian tulang robor Huta Barat, imasian tulang muna Huta Barat. Jala haronami bisa imasian punguan ni opuna tumandi, dohot sian punguan si Raja na Barat na buluni. Lasma rohamuna tebere ate di haronami. Pos rohanami ditangyak tadi basa darion nunga sahabe pasu-pasuni Tuhan di pasahat Tuhamuna. Basi yang batuk tujuan nyari selam tu gabi na mahamuna dia akan sosohot sehat hatok masohot matuto lang sok songoni tu punami kami percaya hari ini adalah hari yang berbahagia. Kenapa disebut hari berbahagia? Karena lembaga yang pertama yang didirikan Tuhan adalah pernikahan. Artinya pernikahan yang dibangun dan didirikan oleh Tuhan berlangsung seterusnya dari generasi ke generasi. Dan itu menjadi sesuatu yang harus kita hormati dan kita hargai. Karena apa? Itu pemberian Tuhan. Bukan karena keinginan manusia, tetapi pemberian Tuhan. Supaya apa? Marpinopar, mengarajai, dohot, mangisi, sude, pangisi, di portibion. Jadi untuk pohpu kami, rawatlah apa yang sudah diberikan Tuhan. Jadikan itu menjadi milik. Untuk menjadi sumber kasih, menjadi sumber damai, menjadi sumber berkat badani, terlebih berkat rohani.
kelahiran anak laki-laki dan kelahiran anak perempuan. Di mana Pohopu kami akan membangun rumah tangga dengan segala sesuatu yang diberkatkan Tuhan. Ro sian punguani si Raja Barat Bandung Cimahi do Cianjur. Jadi mulai tema itu hatta di pasu-pasu naung di Jauh Hamu kedua keluarga besar Sinaga dot Pakpahan. Saya hatta mangaramoti jalan memasuk sude. Mulai di hatta sian dengga di basana nungata jalo sude. Saya lap sadama kamu bagasan holong di rohan dan kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya